Ecco il panettone, avete ancora un po' di spazio? Oh che bello è arrivato il panettone E dai, smettila di bere Siete pronti? Lo taglia allora Taglia, taglia Pronti? Mamma, papà, vi devo dire una cosa A me piace il tartufone Sì, sì, è grande E gli piace il tartufone, gli piace il tartufone E poi avevo detto, grande, sì e buon Natale